Mae'n cyntaf o Hydref. So mae'n Hydref swyddogol, ie? Felly, a mae'n dywydd hydrefol. Chydig o goeddiadau, felly, gan bod Sara yma, dyn ni yn llongyfarch chi ar dylwyddiant. Mi oedd y cyhoeddiad wedi cael ei wneud o'r blaen, ond ti ddim yma, ond gan bod ti yma yn y corff, dyn ni falch iawn ohono ti. Ac yn cofio amdano chdi ac yn gweddio am arweiniad ar gyfer y dyfodol hefyd, ond da iawn chdi. Mae'n gweld hefyd. A mae'n rhyddhad mawr, dydi. So, neis iawn. Mae yna rota, fel ych chi'n gwybod, mae yna rota ar y we. So, dyn ni wedi printio copi fan hyn. So, os ydych chi'n dymuno llenwi rhai pethau, mae pethau weddol llawn tan canol mis Hydref, a wedyn maen nhw'n gwacio wedyn. So, os rhywun yn dymuno gwneud hynny, nhw'n ni adael yn y cefn fyna i chi. Just nodyn i'r plant a'r rhieni, oedd Hefin yma yn glanhau pan wnaethon ni nos Sul diwetha. Ac oedd yn dweud bod yna lot o brwsion bisgedi yn y cefn fan hyn. So, apel ydy i'r plant, os gwelwch yn dda, byddwch yn ofalus pan ydych chi'n bwyta bisgedi, byddwch gadael brwsion bob man. Felly, just nodyn i help, bydd yn help. Aros yn fyma felly i bwyta'r. A wedyn allwn ni, dyn ni'n gwybod lle mae'r brwsion wedyn, os ydy pawb yn fyma, allwn ni sgubio nhw fyny. Diolch yn fawr iawn. Bydd hynny'n help mawr. So, cyfarfod nos fercher felly yn hi Eirian y Sera, ac dechrau am 8. Nid hanner 7 fel efer, dechrau am 8. Bydd hwnnw yn ti Eirian y Sera, a hefyd bydd ar Zoom hefyd. Mae gen i gyfarfod heno, wrth gwrs, am 6 o gloch, astudiaeth yn y stafell fach yna, y Dafydd yn arwain hwnnw. Dwi'n meddwl dyna'r cyfan. Gawn ni blygu pen, cyflwyno'n hunain i'r arglwydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad am y cyfle i ddod gyda'n gilydd y bore yma. Diolch am dy fendith di. Diolch am dy gwmni di ar hyd yr wythnos. Diolch i ti o arglwydd am dy ofal drosom ni. Ac wrth i ni ddod gyda'n gilydd nawr, dyn ni'n cyflwyno hunain i ti. Dyn ni'n meddwl am wrth i'r cyfarfod yma mynd yn ei flaen. Am Dafydd Murphy yn cefniriadog y bore yma. Rhyn lawr yn Aberystwyth. Llefydd gwahanol lle mae dy air di yn cael ei bregethu ac yn cael ei gyhoeddi. A dyn ni'n diolch arglwydd am y cyfle yma i'r dair di gael ei glywed ym mhob man ar draws Cymru. Ac felly arglwydd dyn ni'n gweddio am dy gymorth di wrth i hynny ddigwydd. Ein bod ni fel dy bobl di yn daddoli di ac yn diolch i ti a hefyd yn cymryd o dy air di. Nid yn gymaint cymryd o y pobl sy'n cyhoeddi'r gair, ond yn edrych yn cymryd o dy air di, i'n calonau ni a'n bywydau ni. A cheisio trwy dy ras di i weithio hynny allan yn ein bywydau, dy glod. Felly derbyn nawr ein diolch, yn heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dyn ni am canu gyda'n gilydd. Wel, dyma'r ceidwad mawr, a faith i lawr o'r nef. Iachub gweilaidd lwch a llawr, gogoniant iddo ef. Ac wedyn nawn ni ymlaen i ganu Iesu Grist myfyriaf ar dy aberth di. Dyma'r ceidwad mawr, a ddaeth i lawr o'r nef. Iachub gwaelaidd lwch a
gyntaf yn sôn am Ceidwad Mawr, a be mae wedi wneud, sef marw yn ein lle ni. Iesu Grist, myfyriaf ar dy Aberti, ildiais di bob peth, a marw i mi. Lawer tro, rhyfeddais i ti fachub i, meddyliau fel hyn, ddaw i'm cof. Iesu Grist, myfyriaf ar dy Aberti, ildiais di bob peth, a marw i mi. Lawer tro. Mae Hywel yn darllen. Hywel yn gwneud. A sylweddoli dynder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto, o dda fi ti mywyd yn llwyr. Frenin nef, moder chafedig ydw i ti, o blaen dy orsedd, rhyw ddydd blyg a fi. Glod i ti, dros tiriais a ti'n gwael fel fi, a'r noliant yn awr i ti rob. Moliant yn awr i ti rob. Ac unwaith eto sychu laf ar groes Calfari, a sylweddoli'n hynder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto, o dda fi ti mywyd yn llwyr. Da ni'n diolch i ti o Dduw ein Tad am dy Aberti. Helpa ni fel da ni newydd ganu i sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi, ac i ddiolch i ti eto, ac i rhoi yn bywydau yn llwyr i ti. Da ni'n daddoli di bore yma o Dduw ein Tad, a da ni'n gofyn i ti dderbyn ein haddoliad trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. I'r plant am ddod ymlaen. Diolch yn fawr. Mae yna mwy o le ochr yma. Da iawn. Waw. Rwy'n wedi cyfri yn union faint o gydeiriau angen. Chwarae teg. Da iawn. Dwi'n mynd ofyn cwestiwn i chi wan, de. Ydych chi'n gwybod beth yw icon? Ydy? Beth ydy icon? Reit, oce. So pan ydych chi'n edrych ar y llun yma yn aml iawn, ydych chi'n gwybod yn union beth mae'n cyfeirio ato fo. Iawn? So quiz bach i chi wan, de. Gweld ydych chi'n nabod beth sy'n dod i fyny ar y sgrin. Rai o'r oedolion yn gwybod beth yw hwnna? Ambell un. Reit, pwy sy'n ymateb, ia. Okay. Ie? Mae'n bach mwy na hynny, dwi'n meddwl. Ie. Ninja, dyna fo, ie. So Daniel yma, mae'n siŵr sef yn rhoi llaw i gyntaf. Ninja Turtles, di hwnna. So falle bydd rhai o'ch chi ddim cweit yn siŵr beth oedd yr icon yn ei olygu. Beth am yr un nesaf, te? Ie, byddi. Sorry? Castell? Ie? Castell arbennig iawn? Beth sy'n arbennig am y castell yna?
Disney films, ie. So pan mae Disney films yna, da chi'n gweld y llun yna, da iawn. So wrth edrych ar y llun, da chi'n gwybod, dwi'n gwybod di hwnna. Reit, beth am yr un nesaf? Gwrande. Minnie Mouse, dim problem yna, Minnie Mouse, da iawn. Pam Minnie Mouse a dim y llall? Achos y gwisg, ie, y sbotiau ac yn y blaen. Da iawn. Oce, yr un nesaf? Pwy sy'n gwybod beth i hwnna? Llio, ti'n gwybod beth i hwnna? Na? Oce. Ie. Mario. Oce? So, gêm cyfrifiadur Mario. So, wrth weld y llunau, da chi'n gwybod, nid McDonald's ydy a gyda llaw nag e. McDonald's yn wahanol. Ydy, Mario ydy hwnna. Beth am yr un nesaf? Pwy sy'n gwybod? Bluey, ie, da iawn, Bluey di hwnna, mwy fath a llun a hydrach na icon, tydi. Reit, beth am yr un ola yma fan hyn? Ie. Channel YouTube, na chdi? Ie, channel YouTube. Wel, da iawn chi, chwarae teg. Pan nes I googlo, dwi eisiau edrych am icon Iesu Grist. Hwna'n amosibl. Wel, ond mi ddoth na icons I fyny. So, beth ydych chi'n meddwl sy'n dod I fyny? Groes. Wel, pan nes I googlo, hwn ddath I fyny. Dyma beth oedd I fyny, oedd hwnna. Pam dydy hwnna ddim yn neud y tro? Ydych chi'n hapus ynglyn â icon hwnna gyfer Iesu Grist? Na, pam? Doedd ddim yn edrych go iawn fel yna. Wel, da ni'n gwybod nac, da ni. Da ni'n. Ie? Pam ti'n meddwl bod hwnna ddim yn neud y tro? Mae gen fo mwstash? Mae gen fo mwstash? Mae gen hwnna mwstash? Gen Iesu Grist mwstash? Da ni'n gwybod. Ie? A mae gen rhyw het o gwmpas neu rhywbeth o gwmpas ei ben o. Da ni'n gwybod, nac da ni. So felly, pan da ni eisiau meddwl am Iesu Grist, pa icon da ni'n mynd I roi, a mae Alan wedi roi'r ateb yn barod, sef croes. Pam mae'r icon yna yn lot yn well na'r un sy'n ar y chwith? Pam mae'r icon y groes yna yn well o ran icon? Be di'r... Ie. Ti'n siŵr? Oce. Ie, gwranda. Reit, Iesu Grist wedi marw ar y groes. Hynny yw, mae hwnna'n deud yn glir wedyn, atgoffa ni bod Iesu Grist wedi marw ar y groes dros ein pechod ni, dros ein drwg ni de. Ac felly, da chi ddim fel arfer pan da chi'n mynd I eglwysi Cresnogol, da chi'n mynd gweld y llun ar y chwith, so allwn ni gael gwared o hwnna. Da ni'n gweld, yn aml iawn, croes. Ac yn aml iawn, mae'r croes yn wag. A pam mae croes gwag yn bwysig? Neb ar y croes. Pam mae croes gwag yn bwysig? Rwy'n arall? Heblaw arall? Anna? Dyna fo. Iesu Grist wedi dod oddi ar y groes, wedi cael ei gladdu a wedi nôl yn fyw. Felly, pan da ni'n edrych ar y groes, da ni'n gwybod yn union beth mae'n cyfeirio ato. A'n atgoffa ni o beth nath Iesu Grist drosom ni. Gen I un adnod, a da ni'n mynd I edrych ar hwn heddiw, a mae hwn yn dod allan o llythyr Paul at y Colosiaid. Hwn mae Paul yn deud, sef Iesu, yw delw, a hwnna di'r gair delw, icon, Duw, anweledig. So be mae'r Beibl yn deud wrthyn ni, pan da ni'n edrych ar Iesu, da ni'n gweld pwy? Da ni'n gweld, be mae'r adnod yn deud? Da ni'n gweld, Llio? Da ni'n gweld Duw. Neb wedi gweld Duw erioed, ond wrth edrych ar Iesu, da ni'n gallu gweld be mae Duw fel.
wrth edrych ar Iesu, be mae e fel, dyn ni'n gallu gwybod rhywbeth am Dduw. Felly dyna beth dyn ni'n mynd i fod yn sôn amdano fo. Iesu Grist, delw y Duw anwredig. Wel, da chi wedi bod yn dda iawn yn ateb cwestiynau, felly gewch chi fynd yn ôl i'r llefydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae Esther yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen o'r gair, a wedyn bydd Hywel yn arwen mewn gweddi. Diolch yn fawr i ti. Ti eisiau dal yr mic? Iawn. Ydy e'n gweithio? Dal i fyny chlyb bach. Mae'r darlleniad yn dod o Colosiaid 1, adnodau 13 i 20. So, gwaredodd ni o afel y tywyllwch, a'n trosglwyddo i ddeyrnas i anwyldad. Yn yr hwn, y mae i ni brynedigaeth sef maddeuant ein pachoda. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntafanedig yr holl greadigaeth. Oherwydd, ynddo ef, y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a pethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwyn ef y mae pob peth wedi'i greu. Mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef mae pob peth yn cydsefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntafanedig o beth i meirw, fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyfiawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch troi ei waed ar y grys, gymodi pob peth ag ef ei hun, pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn y nefoedd. OK, gawn ni weddio felly bore yma. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y fraint ac yr anantrydydd ddew o wedi dod mewn i dy bresenoldeb di bore yma. Dad, bod ni'n gallu dod at yn gilydd fel teulu. Rhen ni sydd wedi prynu trwy waed dy fab o arglwydd ddew. Dyn ni'n diolch i ti am y fraint o gael bod yn rhan o dy deulu di. Cael dod a thdaddoli di. Cael closhau at y ti bore yma o dad. Dyn ni'n diolch i ti am y fendith a gael bod yn blant i ddew. Yr anrhydedd hynny, a'r heddwch mae hynny'n troi ti mewn i ni. Y sicrwydd sydd gyda ni. Sicrwydd sydd gyda ni trwy'r groes o dad. Arglwydd bore yma, dyn ni'n ystyried rheini sydd yn stryglo dad. Dyn ni'n ystyried rheini sydd yn dynabod di, ond sydd yn uchelin anodd, neu sydd yn wael. Dad, dyn ni'n diolch dy fod ti wedi talu'r pris yn llawn amdanyn nhw. Bod iachad yn dod trwyddo ti o dad. Dyn ni'n cofio amdanyn nhw, dyn ni'n gofyn dy fendith, dyn ni'n gofyn nhw fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di bore yma o ddew. Dad, fel eglwys, wneud i helpu ni. Dad, wneud i helpu ni ddangos i'r byd gobeith sydd gyda ni drwyddo ti. Wneud i helpu ni ddangos y sicrwydd sydd gyda ni am y trwy'r groes o dad. Dyn ni'n meddwl yn enwedig bore yma, dad, am rhaid ni'n y gymuned hon sydd yn mynd o gylch i dyrnod, sydd yn gweld Hydref y cyntaf, mis newydd yn dod, rhaid ni'n dechrau meddwl mae dolyg yn y sai o ddew. Help nhw ddod yn ymwybodol ohono ti, dad. Wrth i'r byd mae brysuro, wrth i bobl dreulio a gwylltio dros cyflymder y ceir o dad. Eith nhw helpu sylweddoli'r hyn maen nhw'n ei golli hebddo ti o dad. Yr fendith sydd yna, dyfodol sydd gyda nhw a'r gobeith sydd yna. O nabod creawdwr y byd. Yr hwn sydd yn dod â hedd. Yr hwn sydd yn iachau pob clwydd. Yr hwn sydd yn gallu bod yn derfyn y daith i bob un ohono ni o dad. Helpa ni bore yma fel teulu i fod yn unol i ti o dad. Help ni edrych ar ôl yn gilydd i weddio am yn gilydd, di herio'n gilydd, i gyhoeddi dy neges di, i fod yn enghreifftiau, bobl weld y gobeith yno ni o ddew a gofyn, pam? Rho'r hyder i ni siarad allan, rho'r hyder i ni fod yn oleuni yn y tywyllwch,
Dad, da ni'n gofyn dy fendith ar Dafydd bore yma wrth iddo ddod ar y gair. Da ni'n diolch o Dduw fod y air di byth yn dychwelyd yn waglaw. So bore yma, Dad, wneud i weithio na ni. Wneud i'n herio ni lle da ni angen her. Wneud i'n sicrhau ni lle da ni'n stryglo, Dad. Wneud i helpu ni bore yma fod yn fwy fel ti. Ac i ni weld effaith hynny ar yr wythnos sydd o'n blaen ni. Da ni'n gofyn hyn oll yn enw haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch i Esther a Hywel am ein harwain ni yn y darlleniad ar weddi. Ni am ganu gyda'n gilydd ac wrth i ni ganu bydd dosbarth yn mynd allan ar gyfer Ysgol Sul yn ystod yr oedfa. A'r emyn da ni am ganu gyda'n gilydd ydy Iesu, rhown i ti bob anrhydedd. Iesu, rhown i ti yr holl glod. Un y dair a ne fydd archafu yr enw sy'n goriwch holl enwau'r hod. O plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad. Iesu, rhown i ti oll anrhydedd. Iesu, rhown i ti o'r holl glod. Un y dair a ne fydd archafu. Yr enw sydd uwchben o'r enw'r hod. O plygwn bawb ein glin gywir addoliad. Gan sblygu glin. Brenin yw'r gloddor ond di anghon. Anrhydedd o bennydd a gallu. Sydd Iesu, rhown i ti bob anrhydedd. Iesu, rhown i ti o'r holl glod. Un y dair a ne fydd archafu. Yr enw sydd uwchben o'r enw'r hod. O plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad. Can sblygu glin i'w dyled ger dy fron. Cyffeswn bawb yn nawr, ef yw Crist, ef yw ma Duw. Yn ffôn, rob anrhydedd bod yn bydd a gallu. Sy'n eiddo i ti, sy'n eiddo i ti, o granedd o bendydd a gallu. Sy'n eiddo i ti, sy'n eiddo ti, o'r Iesu Grist, gwir fab y bywiol y Dduw.
A falle bydd rhai ohonoch chi'n cofio y diwrnod neu falle cyfnod yn eich bywyd chi pan oedd rhaid i chi wneud penderfyniad a bod y penderfyniad yn newid eich bywyd. Be maen nhw'n galw'n life-changing. Prynu tŷ. Rhai o'ch chi wedi prynu tŷ. Lot o arian yn cael ei fenthyg. Sgynnoch chi mor arian i dalu fy nôl, i dalu ar y pryd, ond ydych chi'n cymryd bentygiad a ydych chi'n ymrwymo i dalu hwnna nôl fesul mis am flynyddoedd maith. Chi'n cofio yr adeg yna pan ydych chi'n, dwi'n mynd i roi pen i fapur fan hyn ac yn arwyddo. Pa fath o deimladau oedd yn mynd trwy eich bywyd chi, eich meddwl chi? Tipyn o gynnwr, mae'n siŵr, ond hefyd o bosib, teimlad o ofn neu dychryn felly wrth ymrwymo i dalu'r fath ddyled yn ôl ac i drystio cwmni morgais. Dwi'n gwybod bod yna benderfyniadau llawer mwy pwysig na hynny hyd yn oed. Pan oedd nifer ohono ni felly yn gofyn i rhywun i briodi ni. Wel, mi oedd yna gynnwrf a hefyd, mi oedd yna rhywfaint o ddychryn hefyd. O safbwynt ydw i'n mynd i allu cymitio fy hun i'r person yma ar hyd fy mywyd. Trystio person arall. Ond mae yna benderfyniadau hyd yn oed mwy pwysig na hynny yn does. Sef beth dyn ni'n neud efo'r arglwydd Iesu Grist. Ydy cyfri Iesu yn bwysig neu ddim? A mae canlyniad y math yna o benderfyniad, y benderfyniad yn wir yn newid bywyd person. Ac felly dwi'n amdroi at llythyr Paul at y Colosiaid, ac at y darn a ddarllenwyd yn gynharach. Dwi eisiau chi feddwl am darnyn o frechdan am munud bach, lle mae gennych chi darn o fara, lle mae Paul yn sôn am Cristnogion, a mae'n gweddio drostyn nhw yn adnod 8 yn y bennod gyntaf ymlaen i adnod 14. Mae'n gweddio drostyn nhw. Gweddio dros y Cristnogion. A pwy ydy Cristnogion yma? Ond rhai, a mae'n deud am ei hunan hefyd, gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas i anwyl fab yn yr hwn yma i ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Mae'n siarad â'r Cristnogion a mae'n gweddio drostyn nhw iddyn nhw dyfu yn y wybodaeth yna. Wedyn, ar ben y darn o fara yna, mae yna rhywbeth blasus ofnadwy. So, mae'n dibynnu beth ydych chi'n hoff ohono fo mewn brechdan. Sef adnod 15 i 20. Nw'n ni nôl at hwnna mewn munud. Ac wedyn yn adnod 1 ar 20, mae gennych chi ddarn o far arall, lle mae Paul unwaith eto ar ôl sôn am yr arglwydd Iesu Grist, mae'n dod nôl a cyfarch y pobl, y Cristnogion, oedd yn Colosiau. Pobl oedd ddim yn nabod, yn ôl pob sôn, ddim wedi cyfarfod, ond mae'n deud, oedd y chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio, o'ch chi'n bell o ddi wrth Dduw, ond mae Iesu Grist wedi dod â chi'n agos. So pwy ydy'r Iesu Grist yma? Felly, dyna pam dyn ni'n troi felly at adnod 15 i 20. A tydw i ddim yn mynd i wneud unrhyw gyfiawnder ar holl adnodau a holl bethau sydd yma, ond tynnu sylw chi at ambell i beth yn yr adnodau yma. Felly, yr pwynt cyntaf ydy, mae Iesu yn gyntaf o ran y greadigaeth. A dyna beth sy'n cael ei ddweud mor amlwg yn adnod 15. Hwn yw delw'r Duw anweledig. A dyn ni wedi sôn am eiconau y bore yma do. Lle dyn ni'n edrych ar eicon, a dyn ni'n gwybod yn union beth mae'n cyfeirio ato fo. A beth sy'n cael ei wneud fan hyn ydy, mae Paul yn pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n deud, dyma chi yr eicon. Dyma chi delw y Duw anweledig. A'r pwynt amlwg fan hyn ydy, pan ydych chi'n edrych ar Iesu,
ei fywyd, be mae wedi wneud, sut mae'n ymateb i bobl eraill. Dych chi'n gweld Duw. Wrth i chi glywed geiriau'r Iesu, dych chi'n clywed geiriau Duw. Felly pan oedd Iesu yn ateb cwestiwn Philip yn Iowan, pan oedd Philip yn gofyn i, wel, dangos i ni'r tad, mae'n gofyn i Iesu, dangos i ni'r tad, Duw. A mae Iesu yn dweud, a wyf wedi bod gyda chi cyhyd heb i ti fod nabod i Philip. A mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. Sut medru di ddeud, dangos i ni y tad. A mae mor bwysig i ni yn tydi pan dyn ni'n meddwl, pan dyn ni'n darllen y gair, wrth i ni edrych ar yr arglwydd Iesu Grist, mae'n rhoi golwg i ni am Dduw, yr un dyn ni ddim yn gallu i weld. A pan mae Paul yn sôn am yr efengil sy'n dod i'n bywydau ni, yn calonau ni, yn 2 Corinthiaid 4, mae e'n deud, llywyrchyd y goleini o'r tywyllwch, a mae Duw yn deud hyn, llywyrchodd yn ein calonau ni i roi i ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Felly edrych ar yr arglwydd Iesu Grist, a dyn ni'n dod i weld Duw ac i adnabod Duw. Mae hwnna'n yn glir yn yr adnod. Ac felly dyn ni am symud ymlaen a edrych ar y darn nesaf sydd yn yr adnod, sef adnod 15. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf ynedig yr holl greadigaeth. Cyn bod ni'n gadael y syniad yma o ddelw, dyn ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Ond dyn ni ddim yr un fath ar arglwydd Iesu Grist. Achos dyn ni ddim yn gallu cyfleu y cyfan sydd yn wir am Dduw. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ddelw Duw yr holl, y Duw anweledig. Ond dyn ni wedi cael ein gwneud ar lun a delw, cael ein gwneud ar lun a delw Duw. Felly bod chi wedi clywed yn ddiweddar hanes am rhyw Mr Thomas. Oedd gynno fo adeilad, oedd yn lle gwneud pizzas, ac oedd am newid yr adeilad i fod yn adeilad 3 llawr i'w rantu allan, bod e'n cael mwy o gyflog ohono fo. Ond oedd cynghorydd lleol, Mr Palman, yn gwrthod y cynllun. Felly, oedd yna tipyn o mynd a dod rhwng nhw, ac i dynnu sylw at yr anghydfod, mae Mr Thomas yn gofyn i ryw artist i greu delw o'r cynghorydd yma, Mr Palman. A mae e'n rhoi yn sownd ar gornel wal mewn i difo, y wal oedd y tŷ oedd eisiau newid, a dyma y llun ymddangosodd. A sa'n ei atr, dyna ni. Felly dyna'r llun gafodd ei wneud ar lun a delw Mr Palman. So, o honni, da chi'n gallu gweld, mae e'n gwisgo sbectol. Mae rhai bod Mr Palman yn gwisgo sbectol. Gyda fo'n lot o wallt ar ei ben. Mae gyda fo tipyn o farf. Mae'n digwydd bod e'n sticio i dafod allan, ond mae hwnna'n rhywbeth i wneud efo'r anghydfod, mae'n siŵr. So, pa mor dda ydy hwnna o ddelw Mr Palman, da chi'n meddwl? Wel, dydy e ddim yn union, achos drws nesaf gan i weld llun o Mr Palman go iawn. Felly mae yna dybygrwydd, does? Mae yna dybygrwydd, mae gynno fo dim lot o wallt ar ei ben, mae gynno fo sbectol, a mae gynno fo farf go helaeth. Ond y pwynt dwi'n trio wneud ydy, nid fel yna mae Duw yn cael ei ddangos ydy. Pan mae ni'n edrych ar arglwydd Iesu Grist, ni'n gweld yn union sut mae Duw yn edrych, nid edrych, ond sut un yw Duw sy'n cael ei gynrychioli yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, i symud ymlaen felly at yr cyntaf ynedig yr holl greadigaeth.
fel sy'n yr adnod yma fan hyn. A dwi'n meddwl bod y geiriau yma'n bwysig iawn i ni ddeall beth yw hystyr nhw yn y cyd-destun yma. Bydd rhai grwpiau crefyddol yn deud, a mae hyn yn cynnwys y tystion Jehova, yn deud bod Iesu Grist wrth edrych ar hwn cyntaf yn edig yr holl greadigaeth, maen nhw'n deud, mae Iesu Grist wedi cael ei greu. Fe oedd yr un cyntaf i gael ei greu. A trwy hynny, a trwy Iesu Grist, wedyn gyda help Duw, mae popeth arall yn cael ei greu. A dyna be mae'n golygu? Wel, mae'r term cyntaf yn edig yn gallu golygu y cyntaf i cael ei eni. Fel oedd Mair yn rhoi genedigaeth i mab cyntaf, y cyntaf yn edig, sef yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r un peth yn ein teuluoedd ni. Ben yw'r cyntaf yn edig i teulu Steph a Debs. Ania, cyntaf yn edig, ynddo? Ac wedyn mae yna rhai eraill yn dod yn ei trefn, ond yr un gyntaf i cael ei eni ydy Ben ac Ania yn y teuluoedd yna. A dyna beth ddigwyddodd yr arglwydd Iesu Grist, fodd y cyntaf i gael ei eni. Ond be mae'n deud fan hyn ydy cyntaf yn edig yr holl greadigaeth. A dyn ni'n dod ar draws ystyr gwahanol yn y Testament Newydd am y terma cyntaf yn edig. Lle tydi ddim yn cyfeirio at drefn pethau, ond bod y cyntaf yn edig yn hawliau awdurdod a safle sydd uwch ben popeth arall. Mae yr ystyr yn Rhufeiniaid pennod 8 adnod 29, lle mae'n deud, a 29, fel mae'n deud, y cyntaf yn edig fyddai ymhlith pobl lawer. Hynny yw beth mae'n deud fanna ydy bod yr arglwydd Iesu Grist yn goruwch popeth arall. Mae'n uwch o ran ei safle, mae'n gyntaf o ran ei safle a'i awdurdod. A dyn ni'n gweld hynny yn digwydd yn aml iawn yn yr hanes y Beibl, lle mae yna awdurdod yn cael ei roi i un sydd ddim y cyntaf yn edig. Cymwch enghraifft Jesse a'i feibion Ef. A mae yna ddewis, a mae'r proffwyd yn dod at Jesse ac yn dweud, mae Duw wedi dewis un o'ch meibion chi i fod yn frenin. Ac wrth gwrs mae Jesse'n dod a'i fab hynna, y cyntaf yn edig. Ond nid yna oedd y person cafodd ei dderbyn nag e. Dafydd, y fenga, oedd yn cael ei dderbyn i fod yn frenin ar Israel. Ac felly fodd yn cael yr anrhydedd, mai dim fo oedd y cyntaf yn edig. Ac wrth i ni feddwl am hyn, wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist yn rhagwyddoldeb a'r creu, yn cyd-destun y creu, dyn ni wrth gwrs yn gorfod cymryd tystiolaeth gweddill y Beibl a'r Testament Newydd i gadarnhau yr hyn dyn ni'n meddwl sydd yn wir fan hyn pan mae'n sôn am cyntaf yn edig, sef yr un sy'n â statws ucha o safbwynt y greadigaeth. A nid fel crefyddau eraill sy'n deud bod Duw wedi creu yr arglwydd Iesu Grist, ac oherwydd hynny, tydi'r arglwydd Iesu Grist ddim yn dduw nac di. Meddyliwch am, yr un amlwg fan hyn ydy, yn y dechreuad oedd y gair, yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd Ef yn y dechreuad gyda Duw. Yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yno, yn creu y cyfan. Ac felly pan dyn ni'n meddwl am yr gair cyntaf yn edig fan hyn, dyn ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist, safle o awdurdod, yr un sy'n derbyn y clod, yr un cyntaf oedd yn y dechrau gyda Duw. Mae'r ein ai fi yn falle yn cyfeithio fo sy'n chydig bach yn help, he is the firstborn over all creation. A mae hwnna gallu bod yn help i ni i ddeall y term yma yn fan hyn. Ac felly wrth i ni edrych ar yr adnod yma sy'n ar y sgrin fan hyn, lle mae Paul yn mynd ymlaen i ddeud, oherwydd ynddo Ef y crywyd pob beth yn y nefoedd a'r ddaear.
Mae'r peth yn dod yn fwy amlwg yn tydi. Yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yno ar y dechrau yn creu'r pob peth, ac felly mae yn cyntaf, yr un sy'n hawlio'r safle fel cyntaf ynedig. Trwyddo ef ac ei fwyn ef y mae pob beth wedi cael ei greu. Mae'n eitha clir yn tydi, bod yr arglwydd Iesu Grist yno ar y dechrau yn creu pob peth. Unwaith neu mae crefyddau eraill yn gollwng gafel ar y gwirionedd rhyfeddol yma am Iesu. Os dyn ni'n is-raddio Crist ym mymryn lleiaf, dyn ni'n colli'r cyfan, yndyn ni? Dyn ni'n colli'r cyfan. Os yw Crist wedi cael ei greu gan Dduw, tydi o ddim yn dduw bellach. Ac os nad yw'n dduw, be di'r knock-on effect o hynny? Pan ydych chi'n meddwl am gwaith Iesu Grist ar y groes. A'i dyn bu farw ar y groes? Wel, os do fe, does na ddim iechydwriaeth i gael, nag oes. Ac felly pan dyn ni'n edrych ar adnod yma ac yn meddwl y cyntaf ynedig o'r holl greadigaeth, Iesu Grist yn creu y cyfan. A mae'n creu pob peth. A dyna beth sy'n wir yn yr adnod yma. Dwi'n jyst yn pwyntio fe allan i chi. Ynddo ef y creu pob peth yn y nefoedd ar ddaear. Pethau gweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Mae'r cyfan fyna yn cael ei gynnwys. Hyd yn oed yr rheina sy'n rheoli mewn gwledydd gwahanol. Y byd ysbrydol sydd y tu hwnt i'n gweledigaeth ni, ond dyn ni'n ymwybodol ohono fo. Mae pob peth wedi cael ei greu gan yr arglwydd Iesu Grist. A mae e'n cynnal. Mae e'n cynnal y cyfan. Ac ei fwyn ef, mae pob peth wedi cael ei greu. Ac felly, dyn ni'n gweld pa mor bwysig ydy deall beth yw term y cyntaf ynedig yn hyn yn yr holl greadigaeth. Cyntaf ynedig, awdurdod tragwyddol gan yr arglwydd Iesu Grist. Felly, Iesu yn gyntaf yn y greadigaeth. Ond wedyn, wrth i ni ddarllen ymlaen, dyn ni'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist, fel mae'n deud fan hyn adnod 18, fe yw pen y corff, sef yr eglwys. Fe yw'r dechrau, y cyntaf ynedig o blith y meirw. Yn yr un ffordd y mae'r arglwydd Iesu Grist yn awdurdodi fod i'r cyntaf yn y greadigaeth, fe hefyd yw'r un sydd yn gyntaf yn yr eglwys. Ond o'n i'n trio meddwl yn hyn, achos mae yna rhywbeth gwahanol wedi digwydd, dwi'n meddwl. Allwch chi anghytuno neu cytuno fel ydych chi'n gweud, allwch chi ofyn cwestiynau ar y diwedd. Pan ddoth yr arglwydd Iesu Grist i'n byd ni, ddoth o tragwyddoldeb, lle oedd e'n dduw, fo oedd y cyntaf, fe gyda y tad yn rheoli yn rhagwyddoldeb, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod i fyd amser. Ac wrth ddod i fyd amser, mae trefn wedyn, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod i drefn yn tydi. Lle mae'n deud fan hyn, y cyntaf ynedig o blith y meirw. Felly yr arglwydd Iesu Grist oedd y dyn cyntaf, neb arall wedi cael digwydd hyn iddo fo, y dyn cyntaf i ddod i fewn i'r byd, i atgyfodi o fod yn farw yn dragwyddol. So, bod rwan Iesu y dyn cyntaf sydd yn atgyfodi ac i fod yn bresenoldeb Duw. Felly, yn yr ystyr yma, fe yw'r cyntaf ynedig o blith y meirw. Yr un cyntaf sydd wedi dod i fywyd, i cael ei atgyfodi mewn trefn pethau. Felly, Iesu yw'r gwir ddyn cyntaf. Nawr, mi oedd Adda yn ddyn,
ond mi nath adda syrthio. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn wir ddyn cyntaf. Y dyn ysbrydol gyda corff gogoneddus mewn perthynas gyda Duw y Tad. Ac mae Iesu Grist ym mhresenoldeb Duw fel dyn. Dyn perffaith. Y dyn cyntaf i atgyfodi o'r feirw, o fod yn farw i fywyd. Iesu yw'r cyntaf yn edig o blith y meirw, y cyntaf. Ond mae yna lawer i ddilyn yn ei sgile oherwydd mae wrth i'r arglwydd Iesu Grist dod i'r byd, mae'n rhoi genedigaeth mewn ffordd i'r eglwys yn tydi, lle trwy i atgyfodiad trwy farwolaeth mae yna eraill yn dod yn rhan o'r corff. Yw'r pen, fel mae'r darn yma'n deud. Iesu Grist yw'r pen, yr un sy'n mewn awdurdod, ac wedyn dyn ni'n dod yn rhan o'i gorff Mae hyn yn cael ei ddisgrifio mewn ffordd gwahanol, gair gwahanol yn cyntaf Corinthiaid 15, lle mae Paul yn deud, oherwydd fel hyn y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn. Crist, y blaenffrwyth, Crist yn gyntaf, ac yna ar ei ddyfodiad y rhai sy'n eiddo Crist. Crist yw'r blaenffrwyth, y cyntaf yn edig, ond mae'n blaenffrwyth sy'n golygu bod yna ffrwyth yn dod i waith o, sef pobl sydd yn eiddo i Crist, sef ei gorff yr eglwys. Mae llythyr at y Ffefesiaid yn deud hyn. Am hynny mae'r ysgrythwyr yn deud, esgynodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth. Bod yr arglwydd Iesu Grist wrth fynd i'r nefoedd, mae'n arwain yr eglwys i fewn i ogoniant. Felly, yn ein testun ni heddiw, y cyntaf yn edig o blith y meirw ei fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Yr arglwydd Iesu Grist sydd wedi cychwyn yr eglwys trwy waith yr Ysbryd Glân, gwaith Duw, a dod â chi a fi sy'n rhan o'r eglwys yn fyw wrth gredu ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, am y ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist yn ben ar yr eglwys, nid yn unig yn dangos bod yw'r cyntaf o ran trefn, ond mae e'n cyntaf hefyd o ran awdurdod a safle a bwysigrwydd, cyntaf ym mhob peth. Y gair sy'n cael ei ddefnyddio yn y cyfieithiad Saesneg ydy preeminent. A sgen i mor adnod yn Saesneg fan hyn, ond dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio, lle mae e'n deud ei fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Y gair Saesneg fan hyn ydy preeminent. Nawr, pan dyn ni'n meddwl am pobl eminent, be dyn ni'n meddwl am? Wel, pobl pwysig, ynde? Pobl sydd yn uchel eu parch. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn preeminent, mor uchel ei barch, fel nad oes modd cymharu fo na dim arall. A dyma beth dwi'n trio pwysleisio bore yma, bod yr arglwydd Iesu Grist yn bob peth. Oedd e'n bob peth yn rhagwyddoldeb yn y gredigaeth. A mae hynny'n wir amdano fo. Mae e'n bob peth i'r eglwys. Ac felly, y cwestiwn sydd ar ôl i fi i ateb, os ydy'r arglwydd Iesu Grist yn gyntaf yn y gredigaeth, mae e'n gyntaf yn yr eglwys o ran trefn a pwysigrwydd, y cwestiwn sydd ar ôl ydy Iesu Grist yn gyntaf i mi? Ydy y cyntaf, y person mwyaf pwysig i chi ac i fi? Ydy'r arglwydd Iesu Grist yn gyntaf ym mhob peth? Mae'r gwirionedd yma mae'r arglwydd Iesu Grist yn wych yn tydi. Dyna ni lle darllen y Beibl sy'n dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. A mae Crist yn ogoneddus wrth i ni ddarllen y gair, wrth i ni
troi'r tudalennau, dyn ni'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist yn oll yn oll. A dyna be mae'r Beibl yn deud wrtho ni. Ond beth am tudalennau ein colonnau ni? Fel oeddwn ni'n sôn ar y dechrau, mae rhai adegau yn bywydau ni wrth wneud penderfyniadau gwahanol yn gallu bod yn gynnyrfus ac yn exciting, ond mae hefyd yn gallu bod yn frawychus. Oherwydd mae obligiadau ein penderfyniad ni yn gallu bod, fel ni'n deud, life-changing. A dyma term sy'n cael ei or-ddefnyddio. Prynwch matres newydd, a mae hwnna'n life-changing experience. Nid dyna beth ni'n sôn amdano fo, mae'n hyn ag e. Dyn ni'n sôn am sylweddoli bod yr arglwydd Iesu Grist yn gyntaf yn y greadigaeth, a bod pob beth yn cael ei greu mwyn o. Mae e'n gyntaf yn yr eglwys, fo sydd wedi cychwyn yr eglwys, a thrwy ei waith o wrth farw ar y groes, wrth atgyfodi, mae e'n dod â phobl i ogoniant rhyfeddol gydag ef, achos mae'n dwyn i eglwys gydag ef. Felly mae angen i fi holi'r cwestiwn, ydy Crist yn oll i mi, yn gyntaf i mi, a mae hynny yn frawychus. Mae yn frawychus. Allai feddwl gyda'n mhen wrth ddarllen y Beibl bod yr arglwydd Iesu Grist? Ie, mae wedi creu'r byd. Ie, mae wedi dod i achub yr eglwys. Ond dwi'n gorfod dod â fe nôl i mywyd i. Be dwi'n wneud amdano fo. Ond i dod ar draws y sylw yma wrth baratoi, a dwi ddim wedi cyfieithu hwnna achos mae'r geiriau yn helpu ni ddeall. A mae'n dweud fan hyn, it is not enough that Jesus has prominence in our lives. It is not enough that Jesus has prominence in our lives. He must have preeminence in our lives. Jesus cannot be simply on our top 10 list. He must be everything. A mae hwnnw yn frawychus yn dydi. Mae'n gynhyrfus, mae'n frawychus. A dyna beth ydy pwyslais adnod 18. Nid ni sy'n bwysig yn y pen draw. Nid y ffaith ein bod ni hyd yn oed yn rhoi Iesu Grist yn gyntaf yn ein bodau sy'n bwysig. Ond yr arglwydd Iesu Grist ei hun sy'n bwysig. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau. Y cyntaf yn edig o blith y meirw, ei fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth, yn cynnwys fy mywyd i. Diwrnod o gras i mi, ac i chithau hefyd, wrth i ni geisio gweithio hwn allan yn ein bywydau ni. Mae'n wirionedd rhyfeddol. Mae'n wirionedd cynhyrfus, ond hefyd mae'n wirionedd brawychus. Pan dyn ni'n meddwl am y canlyniadau sydd yn gallu digwydd yn ein bywydau ni. I fod nid cael ein galw yn Gristnogion, ond i fod yn Gristnogion, a mae yna wahaniaeth yn fanna. Oherwydd byddaw rhyw ddydd yn daw, yn ôl llyfr y datgyddiad, pan mae'n deud yn pennod 5, a chlywais pob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac yn y môr, a'r cwbl sydd yn nynt. Chymod, pob peth yn cael ei adleisio. Yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen. Mae Duw ac Iesu Grist yn hyn. I'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y bor mawl ac anrhydedd, a'r gogoniant, a'r nerth. Byth bythoedd, Iesu Grist yw'r cyntaf, a mae'n heiddi y clod. A be dywedodd y 4 creadur byw a'r rheniried, maen nhw'n deud, Amen. Diolch i chi am wrando, diolch am y gair. Ond i di meddwl sy'n ni'n llycanu ar y diwedd, yr emyn allan o Grimawl 2, sef 73, lle mae'n 73, lle mae'n deud Iesu Grist yn ben. Ond tydi'r don ddim yn adnabyddus i ni, a mae eisiau rhywun, felly i ail greu tôn fan hyn. Neu hyd yn oed, rhoi'r emyn yma, achos mae'r darn yma, Colosiad
15-20 yn cael ei gyfri fel emyn. So hynny'n cael hyfryd i roi y geiriau yna ar gerddoriaeth allwn ni wneud yn ganadwy. Ond be dwi wedi dewis ydy cyfeithio John Pritchard o'r yr emyn yna. Sinking, all beth yw e? All of the ground is sinking ground. Mae gynnon ni, os dyn ni'n rhoi ein cyfan i'r arglwydd Iesu Grist, mae gynnon ni sail y gyfer ein bywyd ni sydd yn gadarn. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw'r unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth nag unrhyw beth arall chwaith, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist, y gadarn graig y saff, ar bob tir arall sydd o hwnna. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu, yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist y gadarn graig y saff, ar bob tir arall sydd o wnaf. Ar bob tir arall sydd o wnaf. Pan guddiad trwch wyneb Duw, fe bwysaf ar ei ras sy'n driw. Ac ym mhob storm a thywydd cas, fy angor i fydd yw bob gras. Ar Grist y gadarn graig y saff, ar bob tir arall sydd o wnaf. Ar bob tir arall sydd o wnaf. Sydd o wnaf, ar bob tir arall sydd o wnaf. Pan seiniau'r coeth gorn ar ei ddod, yng Nghrist yn unig rwyf am fod. Yn ei gyfiawnder a dim llai, ger bron ei orsedd yn ddifau. Ar Grist y gadarn graig y saff, ar bob tir arall sydd o wnaf. Ar bob tir arall sydd o wnaf. Da ni diolch i ti o arglwydd Iesu Grist am Duw ni sy'n caru ni, bod cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yn gallu bod yn unig sail fy ngobaith i. Dyro ni arglwydd y ffydd yna, a'r dewder yna, i afael yn yr arglwydd Iesu Grist, i ymddiried yno fo, beth bynnag yw'r canlyniadau, oherwydd yn y pen draw, dyn ni'n gwybod ar bwy arall allwn ni ymddiried. Ar Grist y gadarn craig y saff, ar bob tir arall sydd o wnaf. Diolch i ti arglwydd am dy echadwriaeth i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn nawr ein diolch yn ei heiddiant ef. Amen.